Papa, mama, tanış koyunuzdur Anel, bolşak gelinleriniz. Üylensek ba deyimiz endi, sizlerin ruhsatlarınız ben. Mınağın ruhsatsız dasarkan kol salıp, tərbiye görmeken kız mı? Ruhsat vermeyimiz. Alıp gitsin. Alıp git. Papa, tanımadınız ba? Basıktınız o, sizden. Oy be, ha ne diyeyim ama? Keşir aynalay, ben tanımay kaldım, tanımay kaldım. Öneke. Ekinci kaytalanmayız. Ey! Ne oldu son şama, generaldı görgün deyip oldun koy? Generaldan da şaman. Ey akesi, jağına 2000 de bastap kele jatırdı, anginmende. Ne deysin endi? Ne deyim, ruhsatımdı berdim. O, sizge premia. Ruhsatımdı berdim. Tağı premia. Onda, tağı da ruhsatımdı berdim. Tağı da kaytalasan, выговор аласыз. Ey kız, benim taylağıma nege köyge şıkkın gelip jür? Nu, padrugalarım bäri köyge tiydi. İşim pıs ketti men. İşin pısta ne? Menim balam sağan atrakcion ba? Eşu klubtarga, restoranga barğan kezde padrugalarımdı köyler alıp ketse. Я тоже так хочу. Күйлер алып кетсе, сені ары-бері таситініне тайлақ саған раз бос кімеді? Әй, екі баланы қинамай үйлендіре салайықшы. Қиналып отқан түгі де жоқ. Менің балама прикол ұстап отыр. Әй, сен үшін мені жұмыстан қинап жүруі мүмкін бе? Ештең етпейді. Мына тайлақты босанғанда мен де қиналғам. Ұлың үшін өміріңде бір рет ең болмаса сен де қиналып көрсеші. Әй қыз, пол жуа аласың ба? Папам басық болмай тұрғанда бір екі рет жуған пол. Ужас. Тамақ істей аласың ба? Мен істей саламын. Кірді қолмен жуа аласың ба? Мен жуа саламын. Мүмкін баланы да сен туа саласың. Туа саламын. Мен көтер алсам. Қымбаттым, мен білем ғой сенің қолыңнан барлығының келетінін. Бірақ енді көрейік та мына келіннің қолынан да не келетінін. Әй, мұрағыз күйдіріп тұстаған ба? Жоқ, күйдірген жоқ. Өз осындай болатын. Иә. Дүкіннен оғанда осындай болатын. Екі жыл болды, пиджакмен кеп жүрмін ғой. Сен байқамаған соң ғой. Рахмет, жаным, рахмет. Мінекей, ах, қандай әдемі болды. Әй, маған қолынан түк келмейтін, әкесінің арқасында жүрген ерке қыздың керегі жоқ. Есіктен түк шығап жібермей тұрған кезде өз еркіңмен арызын жазып кете ғой. Бай-бай. Ну, как хотите. Папаңа айтпашы. Астығын біліп қоймаса болды ғой.